Croeso mowr iawn I chi nôl unwaith eto ato ni fan hyn I gylch y gwartheg wrth I ni weld y shed dan Nisang. Mae yna dorf wych yma yn Llanelwedd eleni wrth I ni edrych ar ddosbarth, yr ail ddosbarth y dylen ni wedi'r Bustach yn Limousin ac Aled Roberts o Sir Fôn gyda fi'n gwmni o hyd a Berwyn Hughes o Lambed yr Pont Steffan ac welon ni'n y dosbarth diwetha be mae'n olygu I bobl I ennill fan hyn. Mae'n golygu'r byd I bobl Aled yn dweud pan maen nhw'n dod i'r brig yn Llanelwedd. Yndi, mae ddipyn o gamp, dych chi'n bod, mae gymaint o safon. Mae'r safon yn aruthrol uchel yma. Ac, mae o'n golygu lot I rywun pan dych chi'n dod I brig. Achos, twod Berwyn, mae gymaint o waith yn mynd fewn I gael yr anifeiliaid yma i'r pwynt hyn. Twod gwaith misodd ar fusodd. Di, mae... Ti'n bod... Yn yr amser, maen nhw'n prynu nhw, gwedwch bod nhw'n prynu nhw loiau eleni neu chybod fan hyn yn y ffair neu yn Siort Rwythyn neu Brecon Aberhonddu yn Ffebri, chybod mae lot o amser o baratoi a lot o waith a lot o gost I fynd I bwyda nhw, nos e, chybod? Ie, fel ti'n dweud, efo bwydo nhw, mae'n costio lot I gynnychu anifal I ddod â fo yma i'r ffeiri a mae rhaid I bobl gofio am hynny. Ac I roi sioe fel un ymlaen efo safon ar holl gig sy'r anifeiliaid yma. Yn ddipyn o gamp. Yna lot o gig yn y dosbarth hyn yn ose, mae'r Bustach yn reit trwm nawr. Y Bustach 690 kilos nawr gyda Richard Wright, mae'n edrych arno nawr. Mae'n Bustach da. Da Bustach iddo Lynn Calcraft. Pwyso 696 kilo. Bustach da ofnadwy, hyd da arno. Lled, fel da chi'n gweld ar y tu ôl yma'n hyn o'n. Mae fe moyn loen dda, mae fe'n handlo lot o'r gwartheg, sy'n beth da, wel. Dyna beth mae'r job yn biti ynddo fe, mae rai cael cig yn y mannau iawn. Bustach da Glyn Williams sy'n nesa, wedyn fydd yn Bustach 697 kilo. A Glyn wedi cael llwyddiant reit dda dros y blynyddoedd. O'r teg iddo fe. Hwna Bustach llawn cig eto. A lot o'r Bustach continental, mae angen nhw ddod I 640, 650 kilos yn aml cyn bod nhw'n dod yn barod llawn cig, chybod. Fan hyn, wan, da ni'n mynd I teulu Williams o Trawsfynydd, Glyn Williams. A wedyn nesa, mae teulu Williams, Ceinog, a Rhythyn, Corwen, Sir Ddinbych fforno, yn pwyso 716 kilo tro yma. Mae'n Bustach trwm, llawn cig, hyd da yno fo. Da chi'n gweld mae y beirniad yn handlo'r cefn na I weld faint o gig sydd yno. Mae'n bwysig fod y tops yn gywir ar y Bustachi hyn. Dyna'r danger falle ar Bustach modrwm a hyn. Maen nhw'n mynd braidd yn fawr falle i'r bwtcher lleol. Chi'n gwybod, mae joints nhw ar steaks braidd yn fawr, really, chi'n gwybod. Ond... Dim posib cael stick yn rhy fawr. Nagos, na'n union o'n i am ddweud. Nagos, os byth stick yn rhy fawr. Na, fi'n deall y bwynt i'n iawn, Berwyn. Ond y joints yn mynd braidd. Y joints yn union. Y toriadau na'n dweud o gig. Ond tipyn o ffordd I fynd wrth gwrs yn y dosbarth yma. Mae yna un Bustach ar ôl I fynd o flaen y beirniad o Swydd Henffordd gan y teulu Price. Hwnnw'n neud o'n 730 kilo. Felly, dowch nôl ato ni I weld ble eith y garden goch yn y dosbarth yma. Derfyniad ar y ffordd yn y dosbarth i'r Bustach Limousin. Y rai trwma sydd yn y ffair ei eleni. A mae'r beirniad Jason Wareham o Sussex, dwi'n meddwl, yn hapus I feddwl, a wedi mynd am 1.72 Aled.
Chunky Monkey wy enw e, mae yn Chunky Monkey, sdim dwy. Mati Bustach a hanner. Bustach a hanner chwarae teg. Yn diwe. Ne, mae o'n llydan ac yn llawn cig. Be ti fel hwn, Berwyn? Tilgon? Bustach arbennig, oi. Mae fe llawn cig, mae fe'n sioe. Mae pen smart, fi'n gwybod bod y pen falle ddim yn bwysig, ond pa mae'n dod i'r sioe fawr fan hyn, chi'n bod... Wel, sioe yw i ar ddiwedd y dydd. Ie. Mae dal yn sioe, ti'n ser cig, ond ti'n ser just o rhywbeth bach extra na weithiau, ti'n just neud y sefyll mas. Pan chi'n berniadu, mae chi'n gweld rhywbeth a pen smart yn cyrraedd mewn i'r ring, mae'n tynnu llygarchus syth yn y dy. A maen nhw wedi mynd â hi aled llongorchadau mowr i nhw. Ia, teulu o'r Alban. Yn gwbl heddiannol, sy'n ni'n gweud. Yn ditad. Bustach werth i weld, llongorchadau mowr iawn, felly un nhw o Morei, swydd Morau, neu Morei, a wedi mynd ar garden goch ac yn mynd mlaen i'r bencampwriaeth nawr, felly arbennig iawn. A gai ddiolch i chi'ch dau hefyd, boes, am ysgwyddo'r baich y llais heddi. Yn gwerthfawrogiau mowr iawn, a braf eich gweld chi'ch dau hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau. Gan i llai heno nawr. Ti'n iawn. Syniad da. Diolch i ti, Ben. Diolch, Aled.